Þá ætla ég að byrja á bæninni og þið með endurtaka eftir mér. Góði Guð, Góði Guð, kæri Jesús, kæri Jesús, ég trúi því að þú sért Guð. ég trúi því að þú sért Guð, Ég trúi því að þú lifir í dag. ég trúi því að þú lifir í dag. Takk fyrir að fyrirgefa syndi mínar. Takk fyrir að fyrirgefa syndi mínar. Takk fyrir að endurfæða anda minn núna. Takk fyrir að endurfæða anda minn núna. Takk fyrir að ég er þitt barn Takk fyrir að ég er þitt barn og lifi í þínu ljósi og lifi í þínu ljósi alla eilífð. alla eilífð. Í Jesú nafni, Í Jesú nafni, ég vil læknast, ég vil læknast, ég vil öðlast gegnumbrotið ég vil öðlast gegnumbrotið og umbreytinguna. og umbreytinguna. Og ég trúi því Ég trúi því að þú ert Guð kraftaverkana, að þú ert Guð kraftaverkana, Guð gegnumbrotsins, Guð gegnumbrotsins, Guð skyndileikans Guð skyndileikans og Guð lækningarinnar. Guð lækningarinnar. Í Jesú nafni, Í Jesú nafni þá afhendi ég þér afhendi ég þér sýnina mína sýnina mína í einlægri bæn, í einlægri bæn, í anda. í anda. Í Jesú nafni verði sýnin að raunveruleika Í Jesú nafni verði sýnin að raunveruleika núna. núna. Hjálpa þú vantrú minni Jesús, Hjálpaðu vantrú minni Jesús, ég trúi. ég trúi. Og ég kem fram fyrir því drottin Ég kem fram fyrir þig drottinn með iðrun í hjarta, með eyrun í hjarta, fyrirgefðu. fyrirgefðu, Nú sný ég hjarta mínu til þín, og sníði hjarta minn til þín, algjörlega, algerlega. og ég þakka þér fyrir lækninguna, Ég þakka þér fyrir lækninguna, gegnumbrotið, gegnumbrotið, umbreytinguna, umbreytinguna, lausnina, lausnina, kraftaverkið kraftaverkið, sem þú veiti mér sem þú veitir mér hér í kvöld. hér í kvöld. Í Jesú nafni. Í Jesú nafni. Amen. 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 Og þá ætlum ég bara aðeins að minnka hérna ljósi og þeim hefur bara komið ykkur þægilega fyrir. Svo þegar við ætlum að lesa versin, sko, ætlum við að hafa það í... Hvernig er það núna? Já. Það bara... Fyrstu persónu hlýrturu. Það bara bjóða ykkur að koma ykkur þægilega fyrir, hvort sem þið sitja að liggið. Og ég bara bið heilan anda um að koma núna til okkar. Koma niður til okkar núna. Og þú dregur djúpt inn andan og þú blæst frá, bara leyfir þér að slaka betur á. Bara leyfir þér að slaka á öllum líkamannum. Og við leggjum þessa stund í þínar hendur, drottinn. Verði þinn vilji. Í Jesú nafni. Núna opnum við hjarta okkar fyrir Jesú. Og hleypum honum inn. Og við hleypum heilugum anda inn í hjarta okkar. Og nú bara gefum við allt upp til Guðs. Bara gefumst upp algjörlega fyrir Guði núna. Og nú ætla ég að tala orð Guðs inn í hjarta ykkar, inn í líf okkar. Og þetta er Sálmur 107, 19. vers og áfram. Við hrópum til þín, drottinn, í neyð okkar og þú bjargar okkur úr þrengingum okkar. Þú sendir orð þitt og þú læknar okkur og bjargar okkur frá gröfinni. Við þökkum þér, drottinn, miskunn þína og dásendar verk þín við okkur. Við þökkum þér, drottinn, og við segjum frá verkum þínum með fögnuði. Við hrópum til þín, drottinn, í neyð okkar og þú bjargar okkur úr þrengingum okkar. Þú breytir storminum í blíðan blæ og öldur hafsins lægja. Við gleðjumst þegar þær kyrðust og þú leiðir okkur núna til þeirrar hafnar sem við þráum.
Við þökkum þér Drottinn fyrir miskunn þína og dásemdarverk við okkur. Við vegsumum þig Drottinn í söfnuði þjóðarinnar og við lofum þig í ráði öldungana. Þú Drottinn gerir eyðimörk af vatnstjörnum og þurrlendið að uppsprettum. Þú lætur hungraða setjast þar að og reisir okkur borg til þess að búa í. Við uppskerum ríkulega og þú blessar okkur og við margföldumst. Í Jesú nafni. Halleluja. Við lofum þig Drottinn. Og lofaðu Drottinn, sál mín. Við lofum Drottinn, við lofsykjum Guði okkar á meðan við erum til. Við erum sæl að því að við eigum Guð okkur til hjálpar og við setjum von okkar á Guð, okkar Guð. Hann sem hefur skapað himinn og jörð, hafið og allt sem í því er. Hann sem varðveitir trúsfesti sína að eilífu. Guð, þú rekur réttar kúaðra og veitir brauð hungruðum. Drottinn, þú leysir hina bundnu. Þú opnar augu blindra. Drottinn, þú reisir upp niður beygða og elskar réttláta. Drottinn, þú ert konungur að eilífu. Þú ert Guð okkar. Halleluja. Og hérna komum við í Sálm 147. Drottinn, þú læknar okkur sem höfum sundurkrami hjarta og þú bindur benjar okkar. Mikill ertu Drottinn vor og ríkur af veldi. Speki þín er ómælanleg. Drottinn, þú annast okkur sem hrjáð erum. Þú sendir út orð þitt og þú lætur ísinn þiðna. Þú lætur vind þinn blása og vötnin renna. Við syngjum þér Drottinn með þakklæti og leikum á gíu fyrir þér Guð, okkar Guð. Og í Sálmi 149, halleluja. Lofsöngur þinn Drottinn hljómi í söfnuði trúaðra og við gleðjumst yfir skapara okkar og við fögnum yfir konungi okkar. Og við lofum nafn þitt Drottinn með gleði dansi, því að þú Drottinn hefur þóknun á okkur. Við erum líður þinn og þú skríðir okkur sem erum hrjáð með sigri. Og við sem trúið erum, við gleðjumst með sæmd. Við syngjum fagnandi í hvílum okkar með lofgjörð þína Drottinn á tungu okkar. Og hér er Sálmur 91 sem að fer beint inn í hjartaðið. Við sitjum í skjóli hins hæsta. Við dveljumst í skugga hins almáttuga. Við segjum við í Drottinn, hæli okkar og háborg, Guð okkar er við trúum á. Þú frelsar okkur úr snöru fuglarans, frá drepsótt eyðingarinnar. Þú skýlir okkur með fjöðrum þínum og undir vængjum þínum
megum við hælis leita og trúfesti þín er skjöldur okkar og vígi. Við þurfum ekki að óttast ógnir næturinnar, né örina sem flýgur daga. Þótt 1000 falli okkur við hlið og 10.000 okkur til hægri handar, þá nærða aldrei til okkar. Okkar hæli er Drottinn. Við höfum gert hinn hæsta að athvarfi okkar. Engin ógæfa hendir okkur og engin plága nálgast tjald okkar. Því að okkar vegna býður Drottinn út englum sínum til þess að gæta okkar á öllum vegum okkar. Þeir munu bera okkur á höndum sér. Við munum stíga yfir ljón og nöðru, troða fótum, ungljón og dreka. Guð, við erum þér trú og þú bjargar okkur. Þú verndar okkur af því að við þekkjum nafn þitt. Við áköllum þig núna, Drottinn, og þú bænheyrir okkur. Þú ert hjá okkur í neyð og þú frelsar okkur og gerir okkur vegsamleg í Jesú nafni. Halleluja. Og að því að við þekkjum þig, Drottinn, þá munum við drífa dáðir. Og í Sálmi 18, áður en Einar tekur við, Drottinn, þú frelsar okkur sem erum undir okuð og þú gerir hrokafullan niðurlúta. Þú, Drottinn, lætur lampa okkar skína. Guð okkar, þú lýsir upp allt okkar myrkur. Með þinni hjálp brjótum við borgarveggi og með Guði okkar stökkvum við yfir múra. Hver er Guð nema Drottinn? Hver er bjarg nema Guð vor? Guð, þú girðir okkur styrkleika og gerir veg okkar greiðan. Og hérna frá Jesaja 54. Ekkert vopn sem smíðar verður gegn oss skal reynast sigursælt og sérhver tunga sem mælir gegn okkur mun Drottinn dæma seka. Þetta er hlutskipti þjóna Drottins og sá réttur sem við fáum frá þér, Drottinn, í Jesú nafni. Amen. Í Jesaja 53 segir, en hann var særður vegna vorra synda, kraminn vegna vorra misgjörða, honum var refsað svo vér fengjum frið og fyrir benjar hans urðum vér heilbrigðir. Og Jesaja 40 segir, hann veitir kraft hinu þreytta og þróttlausum eikur mátt. Ungi menn þreytast og lýjast, æskumenn hnjóta og falla, en við sem vonum á Drottinn fáum nýjan kraft. Við fljúgum upp á vængjum sem ernir, við hlaupum og lýjumst ekki, við göngum og þreytumst ekki. Og Jesaja 43. En svo segir Drottinn, sá skóp þig. Óttast þú ekki því ég frelsa þig? Ég kallaði með nafni, þú ert minn. Gangir þú í gegnum vötnin, er ég með þér, gegnum vatnsföllin þá flæða þau ekki yfir þig. Gangir þú gegnum eld, skalt ekki brenna þig og login ekki granda þér. Því ég, Drottinn, er Guð þinn, ég hinn heilagi Ísrael frelsari þinn. Ég læt Egyptaland í lausnagjald fyrir því Kúseba í þinn stað. Þar sem þú ert dýrmætur í augum mínum, mikils metinn og ég elska þig. Ég legg menn í saurarnar fyrir þig
og þjóði fyrir líf þitt, óttast ekki því ég er með þér. Svo síðan segir hann afmáir afbrot okkar sjálfsins vegna og minnist ekki synda okkar. Jesaja 51. Hinir endurkeyptu Drottins nú aftur. Þeir koma fagnandi til Síónar. Eilíf gleði fer fyrir okkur, fögnur og gleði fylgir okkur, en sorg og sút leggja á flótta. Opinberunarbókin 7. kafla. Allir englarnir stóðu kringum hásætið, féllu fram á tilboðu og sögðu: Amen, lofgjörðin og dýrðin, viskan og þakkargjörðin, heiðurinn og mátturinn og krafturinn sé Guði vorum aldir alda. Amen. Og svo segir: okkur mun hvorki þyrsta, hungranni þyrsta framar, og eigi mun heldur sól brenna okkur, né nokkur beiskja vinna okkur megin. Því að lambið sem er fyrir miðju hásætinu mun verða hirðir okkar og leið okkur til vatnslinda lífsins. Guð mun þerra hvert tár af augum okkar. Og í annarri Mósebók: Drottinn styrkur minn og lofsöngur, hann kom mér til hjálpar. Hann er Guð minn, ég vil vexa mann, Guð föður minn, ég vil hylla hann. Hann sagði: ef við hlýðum á rödd Drottins og breytum eftir því, þá mun hann ekki leggja okkur sjúkdóma sem hann lagði á Egypta, og segir: því að þú ert Drottinn, græðari okkar. Jesú, Kólósusbrefi, hann er ímynd hins ósýnilega Guðs, frumburður allra sköpunar, enda var allt skapað í honum, í himnunum og jörðinni, hið sýnilega og hið ósýnilega, hásætt og herradómar, tignir og völd, allt er skapað fyrir hann og til hans. Því að í Jesú þóknaðist Guði að láta alla fyllingu sína búa og láta hann koma öllu í sátt við sig, öllu bæði á jörðu og himnum, með því að semja frið með blóði sínu útdelt á krossi. Filippí bréf 4. En Guð minn mun uppfylla allar okkar þarfir og láta Krist Jesú veita okkur af dýrlegum auðæfum sínum. Guði föður vorum sé dýrðin aldir alda. Amen. Og Davíðssálmur 23. Drottinn er minn hirðir, mig mun ekkert bresta. Á grænum grundum lætur hann mig hvílast, leiði mig á vötnum þar sem ég má næðis njóta. Hann hressir sál mína, leiði mig rétta vegu fyrir sakir nafnsins. Þótt ég færi dimman dal, óttast ég ekkert illt, því að þú ert hjá mér, sproti þinn og stafur hugga mig. Þú býr mér borð frammi fyrir fjendum mínum, þú smyr höfuð mitt með olíu, bikar minni barmafullur, gæfa og náð fylgja mér alla ævidaga mína, og í húsi Drottins bý ég langa ævi. Sálmur 73. En mín gæði eru það að vera nálægt Guði. Ég geri Drottinn að athvarfi mínu, segi frá öllum verkum hans. Svo segir hérna: sæl erum við þeir sem finnum styrk hjá þér, við hugsun til helgigöngu, við förum gegnum Táradalinn, breyta þeir honum í vatnsríka vin, og haustregni færir okkur blessun, okkur eyksta í kraftur á göngunni og fáum að líta Guð á Síón. Guð heirsveitana, heyr bæn okkar, hlýð á hana Jakobs Guð. Guð er skjöldur vor, sjá og lít á auglít þíns smurða. Svo Sálmur 95. Því hann er vor Guð og verum gæslu líður hans, hjörðin sem hann gætir. Í Sálmi 100. Öll veröldin fagni fyrir Drottni, þjóni Drottni með gleði, komi fyrir auglít hans með fagnaðar söng. Játið að Drottinn er Guð, hann hefur skapað oss og hans erum vér, líður hans og gæsluhjörð. Gangið hlið hans með þakkargjörð, í forgarða hans með lofsöng.
Lofið hann tigni nafn hans því að Drottinn er góður. Miskunn hans varir frá kyni til kyns. Í Sálmi 111. Hann gaf þeim fæðu er óttast hann, minnist sáttmála síns ævinlega. Hann kunngjörði okkur mátt verka sinna með því að gefa okkur erfðahlut annarra þjóða. Hann er trúr og réttlátur í öllum verkum sínum, öll fyrirmæli hans eru áreiðanleg. Standa óhagganleg aldur og ævi. Framkvæmd í trúfestu og réttvísi. Hann sendir lausn okkur, setti sáttmála sinna eilífu, heilagt og óttalegt en nafn hans. Að óttast Drottinn er upp á speki, þegar við vöxum að viti sem hlýðum boðum hans. Lofstýran stendur eilífð. Svo Sálmur 122. Ég hef augu mín til fjallana, hvaðan kemur mér hjálp. Hjálp mín kemur frá Drottni, skapara heimis og jarðar. Hann mun ekki láta fótinn skriðna, vörður þinn blundar ekki. Nei, hann blundar ekki og sefur ekki. Hann vörður Ísraels. Drottinn er vörður þinn, Drottinn skýlir þér, hann er þér til hægri handar. Daga mun sólarheitin ekki vinna okkur mein, né heldur tunglið og nætur. Drottinn mun vernda okkur fyrir öllu illu, hann mun vernda sál okkar, Drottinn mun varðveita útgöngu okkar og inngöngu héðan frá og að eilífu. Að lokum, þegar Drottinn sneri við hag Síonar var sem á streymdi. Þá fylltist munnur okkar hlátri og tungur voru að fögnuði. Þá sögðu menn meðal þjóðanna, mikla hluti hefur Drottinn gert við okkur. Drottinn hefur gert að mikla hluti við okkur, við erum glöð. Snú hagvorum Drottinn eins og þú fylltir þurra farvegi í Suðurlandi, þeir sem sá með tárum munu uppskera með gleðisöng. Grátandi förum við og berum sáðkorn til sáningar, með gleðisöng komum við heim aftur og berum kornbundin heim. Amen. Amen. Og svo er Jeremía 31. kafli. Svo segir Drottinn, hættu að gráta, haltu aftur af tárum þínum, því að þú færð umbun erfiðis þíns, segir Drottinn. Þeir snúa aftur heim úr landi fjandmannanna, niðjar þínir eiga von, segir Drottinn, því að börn þín koma aftur heim til landsins. Ég heyrði kvein Efraims, þú hirtir mig og ég tók hirtingunni líkt og óvaninn kálfur. Lát mig snúa heim, þá skal ég snúa við því að þú ert Drottinn Guð minn. Þegar við snérum frá þér, iðruðumst við. Eftir að við öðluðumst skilning, börðum við okkur á brjóst, sneypt og full blygðunar, því á okkur hvíldi skömm æsku okkar. Og Drottinn segir, þannig er sáttmálinn sem ég mun gera við ykkur. Ég legg lögmál mitt ykkur í brjóst og rita það á hjört ykkar. Ég verð Guð ykkar og þið verði líður minn. Enginn mun framar þurfa að kenna landa sínum og bróður og segja þekki Drottinn. Þið öll þekki mig. Bæði stór og smá, segir Drottinn. Ég fyrirgef ykkur og ég minnist ekki framar synd ykkar. Og hér er Sálmur 18. Drottinn, þú frelsar undirokaða, þú lætur lampa minn skína, Guð, þú lýsir upp myrkur mitt. Amen. Og núna skulum við bara taka kannski svona 1 mínútu þar sem við ætlum að sjá fyrir okkur sýnina. Ég ætla bara að maður ímynda þessa sýn, sjá hana fyrir þér í huganum, ímynda þér á sért í þessari sýn, ímynda þér bara sjá fyrir þér tilfinningarnar, heyra hljóðin innra með þér, hvaða tilfinningar koma upp, hvað er að gerast, er einhver annar þarna með þér í sýninu. Ég ætlum bara að taka 1 mínútu núna, bara að sjá fyrir okkur sýnina sem vorum að skrifa niður.
Drottinn setur inn í hjarta ykkar núna trú og algjöra fullvissu að þessi sýn þegar orðin. Í hinni andlegu veröld hún þegar orðin. Hún raunveruleg. Í Jesú nafni kemur fullvissa og trú og algjör sannfæring að þetta sé þegar orðið. Að þetta mun gerast. Að Guð búinn að gefa þér það sem þú hefur beðið og það annarkvort komið núna eða þá að það mun koma. Og Guð ekki seinn. Guð mun bænheyra þig. Ef hann ekki þegar búinn að því. Takk Guð í Jesú nafni. Takk fyrir þessa blessun og þetta gegnumbrot og þessa lækningu. Takk fyrir þessa lausn, þetta kraftaverk í Jesú nafni. Og ég bara bið fyrir öllum þínum börnum sem hér í kvöld og öllum þeim sem eftir að horfa á þessa upptöku. Og ég bara þakka þér fyrir þá stórkostlegu blessun sem þú hefur sett inn í líf þessara einstaklinga hér í dag. Og ég þakka þér fyrir að næstu daga munu þau sjá þig, upplifa þig, finna fyrir þér, eiga nánara heilbrigðara samband við þig heldur en nokkru sinni fyrr upplifa gleði, fögnuð, heilbrigði, lækningu, lausn og stórkostlega hluti og velgengni og blessunin í sínu lífi, ljós og birtu og stórkostlega hluti fyrir að hafa tekið sér þennan tíma til þess að koma og vera í þér, Drottinn, að hlýða á orð þitt og hvernig það hefur náð að smjúga inn í innstu fylgsni hjartans og sálarinnar og umbreyta og lækna og vinna kraftaverk og skapa gegnumbrot. Takk, Drottinn, í Jesú nafni. Amen. Amen. Amen.